Ayan, ulit na tayo po na. Ore po rin mga lagu, ang po mga santing. Kaya po kayo Makabebe, Pampanga. Malakpakan tayo po kaya tayo sarili. Igdayang Makabebe. Nung may pasya ka, titikim Pampanga. Akit mo rin mga lagu, ang pong mga santing. Lalo kipamakyabe, ang pong kalukuran. Lahing Makabebe, tunay lang manyaman. Lalo na ngining graduation na rin anak. Botang dago na rin ating tanaping mayor, ating tanang congressman, ang pang pulis. Tening mag-graduate ngining tindatang panahon. 1, 2, 3, ring lahing Makabebe, tunay lang mangyaman. Ring lahing Pampanga, mga santing lang. Lalo naging pamakyabe, tunay kaluhuran, Makabebe. Kanya malapit in graduation nini, rening anak, palakpakan tala, uling maging mayor na rin, congressman, at maging doktor na pa rin. Nung ipasyal ka Pampanga, akit mo rin mga lagu, akit mo na rin mga santing, kedikin Pampanga. Lalo na kipamakyabe, tunay kaluguran, Kapampangan. Lalo po rin ka na po, Mestra. Ren Mestra po nga rin, ilang may gipengari, ilang magtaguyod pengari na rin anak kayo. Kaya pala pagkala po, Ren Mestra. Kanya mandapin, tuno rin Mestra, uring ding anak yu, may gipengari na, ketang tuturo na, ketang pamag-aaral. Nyayang di naman po, palakpakantala, palakpakantala po rin Mestra, no? Ren lahing Kapampangan, tunay lang manyaman. Reng Mestra, tamong yeli, tunay lang kaluguran. Lalo na kipamakyabe, tunay kaluguran, Kapampangan. Kaya po, kaya tamong Mestra, alago na po ito, Maria Rivera, kay gulot to. Maria Rivera, Chipo. At siya po Sharon Cuneta, Chipo kita o Sharon Cuneta. O siya po kay Ivana Lawi, o kapo ka rin o. Pangalagura po rin lahing Kapampangan o, remestrata mga artistala po. Ren lahing Kapampangan, tunay lang manyaman. Ren lahing Makabebe, tunay lang kaluguran. Lalo na ipamakyabe, tunay kaluguran, Makabebe. Yan, para patala po rin taga Makabebe.